Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ad d-neḥku taḥkayt nnaḍen diɣen, bien sûr, i yellan f Wudayen diɣen. Tagi sliɣ-as d yiwen akk, d Américain i d-ikonvertin ar lislam, yeḥka-d amek i d-ikonverti ar lislam, i wacu? D acu i t-id-igren ar lislam? Wagi, amek i d-yenna, ini yettxalaḍ kra n Wudayen, tusma yettxalaḍ kra n lecyux n lǧameɛ n Wudayen, ḥaxamat waqil i sen-qqaren lecyux-nsen. Aṭas i iteddun s lehdur-nsen, ḥaca f tineslemt. Ini-asen tineslemt kter n yinselmen. D'ailleurs, asmi ikonverti, d-yenna kan, ini-as ufiɣ ssnen tineslemt kter n yinselmen. D'ailleurs, d nutni i t-influencin, yuɣal après ikonverti ar tineslemt grâce à lḥaxamat-agi. Après, ini-as yiwet tikkelt, acḥal akkenni, ini-as comme xulḍeɣ, nsetḥa-asen, fkiɣ la question, ini-as armi tessaweḍ aseggas akken msufeɣ ṭṭbiɛa, et cetera. Ini-as fkiɣ-asen la question. Ini-k nniɣ-asen i wigad-nni, wissen ma anect-agi d tineslemt, grâce à kunwi i konverti ar tineslemt. Amek kunwi tkonvertim ar tineslemt? D dagi i yi-ḥeyyren, tusma bɣiɣ ad t-ẓreɣ. Inṭeq-d yiwen seg-sen, ini-as ma ur k-ttarraɣ ɣef la réponse-agi, c'est personnel, ini-as mi, ini-as ad k-tt-id-yini. Ini-as winna d iwacu? Ini-yi-d d acu. Inṭeq-d winna lḥaxam-nni, yenna-yas, ini-as nekkni, iceggeɛ-d Ṛebbi Sidna Musa, yerna-yas-d la Turat. Ini-as Sidna Musa-agi deg idammen-nneɣ, ini-as, yerna iceggeɛ-as-d la Turat, ini-as ar nexdeɛ-it, ini-as amek i ɣ-tenwiḍ, ini-as ad neṭṭfer yiwen i yellan mačči deg idammen-nneɣ, d aberrani. Ad teẓreḍ yeɛni ttexmam-nsen. Dagi i qqaren Wudayen xedɛen Ṛebbi. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.